mbingu no kwinjira mu ijuru, basi unatosheka. ati uca wumva uhagijwe, Unatosheka. wumva uhagijwe, Na unaenda kufanana na Yesu. kandi ucuja gusa na Yesu. Wote wakuli wanamfanana. Abari hariya bose basa nawe, Vyote vyakuli vinamfanana. ibiri hariya byose bisa nawe. Bwana asifiwe. Amen. Ninyi msivutwe na kitu chochote. Mwebwe ntimukwegwe n'ikintu na kimwe. Ninyi mlioitwa kwa hii huduma, Mwebwe mwahamagawe ndiwe muri uyu murimo, musimame imara, muhagarare mushikamye, mushikamane, mufatanye na mupendane. kandi mukundane. Mukundane. Mungu alituambia Imana yaratubariye watu wa hii huduma ngo abantu bo muri uyu murimo wapendane sawa na ngo bakundane nkande sawa Daudi na Yonathani. Na Dawidi na Yonathani. Yonathani akampenda Daudi kuliko upendo wa wanawake. Nuko Yonathani akunda Dawidi kurusha urukundo rw'umugore. Hapo nilielewa wanawake wanatupenda kupita tunavyowapenda. Nuko aho natawe yuko abagore badukunda kurusha uko twe tubakunda. Kufuatana na vile Biblia inasema. Bivanye nuko Biblia ivuga. Biblia inasema Yonathani akampenda Daudi kuliko upendo wa wanawake. Biblia ivuga ngo Yonathani akunda Dawidi kurusha urukundo rw'umugore. Munasikia? Muriko murumva? Munasikia dinyo wanaume? Muriko murumva mwabaga? Ilikuwa ajabu. Mungu anapenda tupendane mno. Nuko cyari gitangaza. Imana igomba ngo dukundane cyane. Unajua kwa nini? Murazi gituma? Kuna magomvi ya makabila. Hariho kutumvikana cyangwa intambara y'amoko. Bisionekane miongoni mwetu. Ntibiboneke hagati muri twe. Bisisikilizwe hapa. Ntibyigere byumvikana hano. Magomvi ya makabila. Kucanamwo kwa moko. Bisisikilizwe humo. Ntibyumvikane hano. Na ndio maana Mungu alituambia vile. Nico gituma Imana yatubariye uko mupendane kama vile Yonathani na Daudi. Ati mukundane kumwe kwa Yonathani na Dawidi. Mwa hii huduma. Muri uyu murimo. Utakutana na ndugu yako huko wanachukiana kwa sababu ya ukabila. Uzosanga bo muvukana hariya bangana kubera iby'amoko. Na ninyi hapa munaunganishwa pamoja. Ariko ngaha mwebwe mugafatanywa hamwe. Yonathani na Daudi. Yonathani na Dawidi. Mungu atusaidie. Imana idufashe. Tutende mapenzi yake. Dukore ivyigomba. Tutende mapenzi yake. Dukore ivyigomba. Tusitishwe na chochote kile. Ntidutege ubwoba n'ikintu na kimwe. Bwana akusaidie. Ora agufashe. Amen. Amen.